Давлениебын балаанса туппут киһи диэминсэ. А так была ол балыыһаҕа вообще миэхэ бары гипертониктар, она пожизненно характер таблетканы тема. Ол мана ити көрдүү интернет көрдүү дьамы буллаана ити бурят улун булан Александр Тимирон бу капсуланы тохтуут этэ. Рекламалыыр этэ. Онно ол рекламаты көрөн баран интэриэһиргээтээҕим дии. Интэриэһиргээн баран сразу ютубка киирэммин эмиэ бутуйаары курдук үөрэттим. Аҕай сеп отзыв бөҕөтө онну да иһиттим. Маннык письменныйдар да бааллар, видеолар да бааллар, дьон барытын көрдүм, хайаатым. Уонна сразу оҕолго заказтаан истим. Киниэхэ партнер буолан хааллым уолга. Уонна дьэ хайаатым, дьэ ол хайда иһэрбин эттэҕэ дии, бастаан эн гипертоник буоллаххына, дьэ бастаан таблетканы үс гына аҥардаан бараҥҥын үс күн ис, онтон иккини иккис таблетканы икки гына аҥардаама икки күн ис, онтон биирдэ сылайы көһөр диэтиһэр. Онно мин ровно оннук гынным. Бастакы таблеткабын оннук үс күн истим, иккис таблетка капсулабын икки күн истим сөп. Онтон дьэ сылайга көстүм. Ити сайын июльга сылаас баҕайыга иһэр. Туохтаан иһэ сылдьабын сөп, просто маннык илдьэммэ маннык шатает меня натурально уонна испэр тугу-тугу иһэр харга харга туохха-туохха түбэһэбин тугу-тугу бэйэбэр оҥостон эрэбин буолла диэмин дьэ а так маны сахалар иһэн эрэллэр иҥним вообще үрдэх буллаам дии бэйэм булбуппунан буллаа дии онтон хайаатын моонньоонну барбыт папабытын кытары иһэн моонньоонну хитим просто хааман иһэммин вообще нырыктык суулламмын моонньууммун маска тоҕо түһэн көрсүм сэ да тоҕо маннык ыйдаммын сэ Ол кэнтэн дьэ папа туойалаах сүрэйиҥ диэтэ Ол кэнтэн дьэ ол туохпар пар туохпар суруйдум. Тугун буолар? Спонсоргар. Спонсорга суруйдум. Тоҕо мин маннык гынабын диэн сэ. Ону эттэ ол аата эн таблеткаан иһэ дьаан давление кин иһэ сырыттыбытын иһэ сылдьабын ону иһин биэрэммиппин сэ. Ону уонна диэн суруйбар буойта оччоон обратно туохха түстэ Ол кыччат диэтэ дозаҕын. Дьону дьэ кыччатаммын дьэ киһилии киһи буоламмын өр байнык вообще икки ый курдук половинаны иһэртим. Онтон дьэ сыалай көспүтүм. Оттон бу ноябрь хаҥатыгар өйдөөбүтүм арай октябрьга вообще давлением испытаабыппын. Бэйэм эмпин. Ити бу туохпун капсулабын эрэ иһитибитим. Онон үчүгэй баҕайы. Онтон уонна аан бастаан иһэрбэр буоллаҕына ынырык отечнай эбиппин. Били давлениелаах буоллум даҕаны хааным хойуу уйун буоллаҕа дии. Ол иһин наһаа ынырык отектанар эбиккин сэ. Оҕом даан кыччыҥ тутан көрөөтүм. Амайан ханнык силовой спордунан дьарыктанаары дии. Үллэр олоробун эс. Онтукай миигин сразу нэдиэлэнэн түһэн хаалбыта. Ону уонна мин туох диэханыгын ырдым диэханыгын сэ. Ыйааһыҥҥа турдахына ыйааһыным онно түспэтэх. Бэйэм уонна оннук хинньээбиппин чувствуйдур былаан дии оҕом да көрөр таҥаспынан даҕаны ол кэминэн билэр былаан дии. А так ыйааһыным бу мин июль конеһыттан испитим ана 4 киилэттэн ордук түстэ. Уонна ол ол отёгум. Отёгум наһаа ынырык эбит. Сапожка наһаа ынырык маны улахан туохтаах этэрим манна. Билигин ол сапожка вообще маны балтайсыгын сылдьар туону оҕоталлар дии курдук. Атаххар тиийэ бартан ырыа буолар Чэпчээн хаалан диэн. Ааһа уонна вообще чэпчээн хаалан үчүгэй Уонна кредит памятын тупсан хаалар. Сыпраан сай өйдүү дьаһан курдук. Уонна хайдарман туохар баарытыгар түргэтиигин толкуйдуурун да түргэтиир, туттарын хаптарын да түргэтиир, барытыгар оннук. Харахпытын сытырхайар. Хараҕын сытырхайбыта Ааһа, хараҕын да сытырхайар.